بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Manga pagali ku, manga Bangsamoro sa embala-bala, pagangata, pagilay sa kanu nia menem a kapangagi tanu, na pangenin tanu sa Allahu Ta'ala i pamayasan tanu nin sa mapia, madakel sa dunia akhirat. Sukur tanu sa Allahu Ta'ala ka nakasampay menem su manga umur tanu sa kanu nia ba a gay. Kagina ka maitu na bagu den saguna i embitialan tanu a topic, uway, atawa ka maudu. Kanu naipus a nia na ya tanu nambitiala na sia sa kanu kambunu-bunu nu manga Muslim. Magidsan bun i ya embunua atawa ka magukag na dua kataw atawa ka madakel sa dua kataw. Na mau tanu upama na dikena bun gaid malendu i kinambitiala tanu, ya da masiken nasabutan bun. Saguna nia na ya tanu mambitiala na sia sa kaumpia atawa ka kaligla menem sa kanu manga taw, manga Muslim, ya nin maana di pamagayun. Kagina nakadasangabun mambu, kagina ya tanu antu nambitiala kanu naipus antu na kapamagukag, kambunu-bunu, na saguna na ya tanu mbitialan na ngin i kapianan nu pedtalun ba nia a kaligla atawa ka kaumpia atawa ka kapagitung, kanggalebek sa kapapagayun kanu dua kataw a pagukag atawa ka dua kataw a pakandipungeta. Na ngin ba antu i upama na bitiala lun sia sa agama Islam, na endu ngin i kapia nin. Na kagina ka maitu na nia ba bitiala tanu ba nia na ya manga mapantek a kapembitiala tanu endu kasakup a bitiala tanu ba nia na ikaisa den na su pedtalun antu a kapenggugud atawa ka kapendipain, kapedtarif sa pedtalun a ngin i pedtalun ba nia a kaumpia atawa ka kapeligla. Na ulian antu na ngin menem i manga dalil nin atawa ka manga tanda sa kapianan nin i nia ba a galebek endu aden sia sa kanu agama tanu agama Islam, magidsan bun i dalil sa hadith atawa ka ampun bu, dalil sa Quran udi na hadith. Na endu ngin i kapianan nin, ngin i manga kapantag nin, endu su manga pebban, nia ba i manga muntus sa upama na kasakup a manga bitiala tanu, manga pagali ku manga Bangsamoro. Kagina ka maitu na pedtalun a nia a kapagumpia sa kanu di pamagayun atawa ka kapeligla, na ya katimbang na kadtalu lun atawa ka gugudan nin atawa ka tarif, define nin, na ya maitu na su kapagitung sa di makatalus su kapembunu antu atawa ka di antu kapagayun. Maitu ba. Atawa ka tig nin a pambalinganan, kapambalingan kanu nabinasa, ya antu pedtalun a nabinasa, na kagina nanggula su kinandipungeta, atawa ka ya nanggula na dikena kinandipungeta bu ka nalimbu sa upama magidsan bun i me nakadsuntuka, nakambetaya, udi na me nakambunua den, na entu ba na pagumbean entu sa papembalinganan su pedtalun antu a kagakalimua sa ya nin maana itagak ba entu, na entu ba i pedtalun ba antu a tig a basa, sia tig a Arab a sulh, ya nin maana kapagumpia. Na nia mana asal bu a kalinawagan sa tidtu-tidtu, na kagina kasabutan tanu bun ugaid a ya bun mapia i pamakadtakena gaid i bitiala ba nia. Na entu ba i pedtalun ba antu a me kapagumpia, kapeligla, endu kapapedtidtu, tig a basa Arab a islah atawa ka sulh. Na su dua kataw antu di pagayun, atawa ka telu kataw, atawa ka pat kataw, atawa ka madakel pan, na napagumpian su pageletan nian sa ya nin maana na maawa ba entu, matebped, katelenan i di nian ba antu kapamagayun sa magidsan bun i apia da bun sian pon makambugay sa me na makadsakitan atawa ka nakambunua, ugaid a manga di den sian upama na mbibitiala, udi na di den sian upama na mamagayun. sa manga bitiala, na entu ba na linusudan ba entu nu pedtalun a kapagumpia, udi na tig a basa Arab a islah. Maitu bu na amaika na makambugay den. Na nia ba, na endaw ka aden i pedtalun ba nia upama na kaislah atawa ka kaumpia, na sia kanu langu-langun nu di pamagayunan. Langu-langun nu di pamagayunan. Magidsan bun i connection sa sia sa maya kamagingedi, ya nin mana su pamageletan nu manga tiwalay, udi na sia sa kanu manga pantag sa manga kapegkamal na di pamagayunan, udi na sia sa kanu manga tamuk, udi na sia sa kanu manga kinapapataya, ya nin katimbelan na langun, kumplitu. Na lusud lun su pedtalun antu a nia ba i kapagumpia ba nia, atawa ka kapeligla ba nia, na endu nia ba pedtalun a nia tig nin a islah sia sa basa Arab. Na nia ba, manga pagali ku manga Bangsamoro, na dikena nia, ya nin mana na korti, dikena korti. Ka nia na tamupan ka embitialan i kapagumpia, na manga tor muna, dikena manga judge, dikena manga pangukum. Maya matatig a maya opisyal na maya ganat sa korti namba, ganat sa walay na kukuman. Na dikena, ka tor muna apia entain den. Asal aden upama na mapia i ukit nin, atawa ka pegkuasa upama na mapia. Mapia a pahala. Kagina maitu ba sa pedtalun ku antu, ya ba antu pagumpian, na entu ba apia endaw na kaumpian. Upama ka su manga suled ta, sekitar. Upama, magidsan bun i su kaka, na aden manga ali nin, udi na su san sa ukanan, udi na su magsa, upama na, ya pakapauka su magsa manga kaka, na aden ali. Ha? Na umpian nilan entu ba nia antu pamagayun. Sia mu edsusuled sa panun antu i upama na kaumpian nian lun. Na lusud ba entu ba ka langu-langun, maitu ba sa kadtalu tanu antu, langun na lusud nin. Na nia ba galebek kapagumpia ba nia, manga pagali ku manga Bangsamoro. Na pamikana taw Muslim i upama na makamung sekanin. Upama aden keni na upama di pagayun. Di upama na mapia i pageletan nu entu ba, taw antu dua atawa telu ka taw atawa ka madakel pan. Na aden penggaga nin lun, na pagapasen nin i maumbal sekanin a makaumpia. Maumbal sekanin a makaimbitiala nin silan sa panun antu i kapagulitan nu entu ba di antu pagayun, di ba antu pembitiala ka masela ba na pahala nin ka su agama tanu agama Islam na entu ba linabit nu manga ulama i nia ba i agama tanu ba nia na ped sa kanu tidtu-tidtu a kahanda nin na panun antu i di maaden su pedtalun a kadsamuka ka ya maaden na kagkalimua, na endu kandadatesan anam, na endu kapamagayun, na endu kadsisiknay na manga pusung u pageletan nu manga Muslim. Magidsan bun su manga Muslim antu a edsusuled sa, ya nin mana na edsusuled silan sa bansa. Ya nin mana lugu sa, ya nin mana maya edsuled sa mismo, maya lusud sa tian. Udi na maya pakiwatan a puna magali. Atawa ka su manga Muslim a da den kadsuled nin sa maya maitu ba sa sia antu sa lugu ka ya nin bu kinadsusuled na pantag sia sa agama Islam na langun antu ba na di ya kalinian nu agama Islam na panun i tidtu-tidtu a kagkakalimuan nilan, kandadaten nilan sa nanam, na endu kadtatabangay nilan. Na ngin-ngin, manga pagali ku manga Bangsamoro, i taman na kapianan nin i nia ba galebek. Nia ba pedtalun ba nia kaumpia atawa ka kaligla atawa ka kabasaet su taw sa kanu di pagayun. Maitu ba sa bitiala tanu antu pepapayumanan tanu, su di pembitiala. A pagali nengka bun, pakat nengka. Magidsan bun i su babay na aden kagaga nin sia kanu manga pakat nin na upama na manga mebe sa manga babay bun. Pagali nin sa dikena nin pagali. Apia bun i pamakadjandungay, maukit sa nia ba social media na makagaga sekanin mumpia. Na ya ba antu kuana, ya nin kapianan, manga pagali ku manga Bangsamoro. Na batian tanu i ayatan nia pidtalu nu Allahu Ta'ala sia sa Suratun Nisa. Ya number ayatan nia na 114. Tig u Allahu Ta'ala, لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما. لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما. Ya mana nantu, لا خير في كثير من نجواهم. Dala kapia, dala kapia nu manga sebungan nu manga taw antu, dala kapia nu pamagedungen nu manga taw antu. Magidsan bun i dua kataw, pila kataw, atawa ka ped a kadtalu na dala kapianan nin su manga bitiala nilan. Dala kapianan nin su kadakelan kanu manga bitiala nilan. Intu ba manga taw antu pembibitialai, atawa ka pamagedungay, atawa ka endaw sa pamedsebung. Ya tabia, tinabia nu Allahu Ta'ala sa, ya nin mana dikena maitu sa da kapianan nu kadakelan kanu manga bitiala nilan, aden a tabia. Tig u Allahu Ta'ala, illa man amara. Ya tabia, aden a tabia sa dikena mawag ka mapia, man amara bi sadaqatin, na ya nilan pembitialan, ya nilan manga inantangan, na kasugu sa kapanabang, kasugu sa kapanadeka. Au ma'rufin, atawa ka dikena bun kapanadeka i pembitialan nilan, i pedsugu, na ugaid a ya nilan man pembitialan, na panun i kasugu sa mapia. Pinakapia na agama Islam. Ya nin mana kandakwa. Au, nia ba i ikatelu, au islahin bainan nas, atawa ka ya nilan pembitialan, na panun i kaumpia, panun i kaligela kanu manga taw antu a na aden kanu pageletan nilan su di kapamagayun. Na nia ba telu timan ba nia klasi na amaingka nia ba i embitialan nu manga taw antu a pamagedunga upama, udi na pamedsebung, udi na pamaginantangan, na ya nilan embitialan, na nia ba telu timan ba nia na tabia ba i nia ba. Ka ya nin mana na mapia benal sa ya maitu na isugu. Ya embitialan na panun i kasugu kanu kapanadeka, kapanabang. Endu su nia ba i ikadua, na su kasugu sa mapia, su galebek a mapia, na panun i kasugu, na endu su kaumpia, atawa ka su kaligela sa kanu pamageletan nu manga taw na, ya nin mana na labit i nia ba i kapamaligela nia. Na pantag santu i sadaka antu na mapia ged intu. Ugaid a ya sia point, ya sia dalil a nia shahid, tig a basa Arab, point a bitiala nia sa kuana na nia ba i kaumpia nia sa kanu pamageletan nu manga taw. Nia pidtalu nu Allahu Ta'ala sa ulian antu. Wa man yaf'al, entain i enggalebek, dhalika, santu ba, ngintu ba, entu ba i kapanadeka antu, sa entu ba i inantangan, entu ba i pembitialan nilan, endu kasugu antu sa mapia. Atawa ka entu ya panun antu i kaligela kanu pamageletan nu manga taw a di pamagayun. Na entain i enggalebek santu ba, ibtigha'a mardatillah, sa ya nin mambu kapenggalebek, na kagina ya nin niat, na da ped a niat nin ka, ya nin niat na panun i kalini kasuat u Allahu Ta'ala salkanin, ya maitu na makakua sa pahala lu su Allahu Ta'ala kagina pinakapia nu agama Islam, sa nia den ba i mabagel upama na tanda nin a kinadtalu nu Allahu Ta'ala ba sa nia ba. Na entu ba i niat u taw antu a enggalebek santu ba i kasugu sa kapanadeka antu endu entu i kanggalebek antu sa mapia, endu kaumpia antu sa manga taw. Na enggalebeken nin entu ba sa da ped a kalinian nin, da ped a niat nin. Ka ya tabia na panun i kasuat u Allahu Ta'ala salkanin, fasawfa nu'tihi ajran azima. Na da den kabelis nin, tig u Allahu Ta'ala, na enggan nami entu ba a taw. Maitu ba i galebek nin, entu ba nangalabit antu, especially atawa ka ped den su kapamaligela, kategel, mumpia kanu pamageletan nu manga taw a di pamagayun. Sa ngin i enggan nami lun, ajran azima, pahala a masla benal. Na upama nia ayatan na ya den sigurado benal u kakua sa gay a mauli i pahala antu a ipanggay nu Allahu Ta'ala salkanin. Na tembu antu manga pagali ku manga Bangsamoro. Su taw na ya dait salkanin na di sekanin upama na pokpok sia sa kanu pedtalun ba nia kapamaligela. Labi den su taw antu a mategel sekanin sa panun antu i kapapagulitan nin kanu manga taw antu a di pamagayun. Kagina madakel i manga ukit nin a mapia, makapambalingan nin, makapulit nin su di pamagayun, pamagukag, magidsan bun i nakauma den sa kapembunua, nangalimbul, endaw den san a manaut matiwa a di pamagayunan. Na itagu sa ginawa nu taw antu a penggalebek sa kapamaligela, dikena pan i nia upama na maitu ba pedtalun ku antu salkanu na pakauma sa walay na kukuman. Kapedtalun a nia kapaligela na kapamagayusa. Dikena pan ipaginteliga sa ya nin mana kapegkukum den. Na entain i taw a maitu ba i galebek nin. Na ya nin niat mambu panun i kakua nin sa kanu pahala lu su Allahu Ta'ala, na enggan nu Allahu Ta'ala sa masla benal a upama na pahala. Na tembu antu manga pagali ku manga Bangsamoro, sia sa kapamakut sa kapenggalebek sa mapia, na madakel benal i ukit nin. Na ped ba i nia ba a jaksa kanu taw sa upama di den pakagaga sa sekanin i pakadtalu mismo, na upama na pagatawen nin i upama aden maka-share, aden makaamung i napagitung sia sa kanu pedtalun a kapagumpia kanu di pamagayun. Labi-labi den su upama na papagalia, labi-labi den su papakat, na aden su di kapamagayun kanu pamageletan nilan ka namba na pinakaimportante ba na upama masla ba na upama na pahala sa panun i kapamagulitan nilan sa upama na maawa ba intu a pedtalun antu a di kapamagayun sa lu ba makanggulan sa kanu pedtalun antu a kapagumpia. Na tembu antu manga pagali ku, manga Bangsamoro, ya nin mana na mapia benal su pedtalun antu a kapagumpia. Na ngin a upama na, upama ka edtalun i kapagumpia ba nia. Na maitu ba sa bitiala tanu antu, ugaid a asal mayabit tanu i kadtalu nu ped kanu manga isa a manga ulama, si Al-Imam Tabari rahimahullah, ya nin pidtalu, أو إصلاح بين الناس, ya pedtalun ba nia tig nin na إصلاح بين الناس. Maitu ba sa nabatit tanu antu, mana kapagumpia tig nin kanu pamageletan nu manga taw, هو الإصلاح بين المتباينين أو المختصمين. Na ya ba antu tig nin pedtalun na maitu ba na su kapagumpia kanu pageletan nu pakambidaya, ya nin mana di pakapagayun, udi na su pagukag. Atawa ka madakel pan silan ka nia dua bu i nia. Sa ya ba antu tig nin ipagumpia sa kanilan بما أباح الله بينهما. Sa apia endaw den a ukit. Da matante apia ngin a ukit. Asal bu dikena man haram. Na apia ngin den a solution a magaga nu taw antu a pagumpia i mapunas i di pamagayunan antu, kagina sabap sa manga ukit nin. Uway. Manga ukit nin. Na apia endaw den ba nakapakay, asal da man matalas a kaharam sia sa kanu ukit u entu i ukit antu a kapagumpia sa kanu dua a di pagayun, magidsan bun i babay mama, atawa ka mama babay. Na aden antu di pakapagayun. Na apia ngin a ukit asal da i haram u agama tanu agama Islam, makapakay den ba entu a ukit a kapagumpia. Enduken? ليتراجعا, ka ya ba antu kahanda na endu makambalingan su dua ba antu a di pagayun, udi na telu kataw, pat, lima, taman sa madakel pan. Sa endu silan makambalingan, بما فيه الألفة, lu sa kanu pedtalun antu a kagkalimua, واجتماع الكلمة, na endu di makambidaya sa upama na mesa su upama na kailay, mesa su pedtalun a kadsuled. Na nia ba manga pagali ku, manga Bangsamoro, na nia ba. Ya nin mana na nia ba i pedtalun a kapagumpia atawa ka kapaligla. Na ngin pan, entu ba su ayatan. Su ayatan na upama na kinadtalu nu Allahu Ta'ala. Na umanan tanu pun sa, kagina nadtalu tanu i apia endaw na kaaden su pedtalun a kapaligla. Na apia su dua tiwalay. Ya nin mana su kaluma, su mama endu su babay. Na linabit u Allahu Ta'ala i ya bun mapia na umengka kailay i kaaden su pageletan nu dua antu sa di silan gapia, na liglan silan, entain a migla lun? Ya den pagan-paganay magitung sa kaligla sa kanilan na su kuana, dua a lukes u entu i dua antu a tiwalay, ya nin mana su lukes a makaganatu sa kanu mama, endu su lukes a makaganatu sa kanu babay, na entu ba i enggulan sa kanu kapaligla. Di ba intriga sa walay na hukuman. Ka endu pangilen i panun i upama na kapagayun nilan. Karna entu a di nilan magaga i kuana, ginawa nilan su tiwalay antu sa makapagayun silan. Na entu kajawapan na kambelag. Na ya ped a inipeg u agama tanu agama Islam. Na aden a makabpun kanu lukes a mama, manga lukes u mama antu endu su upama na babay, ngin i kadtalu nu Allahu Ta'ala, sia bun sa nalabit sa Suratun Nisa. Tig u Allahu Ta'ala, وإن خفتم شقاق بينهما فابعثوا حكما من أهله وحكما من أهلها إن يريدا إصلاحا يوفق الله بينهما. Amen tig u Allahu Ta'ala ka ya nu kailay, kagilekan kanu, pangandam kanu sa di makapagayun su dua anan. Ka ya nin mana, ya nin kapegkailay na makampitas. Na ya enggulan na فابعثوا حكما من أهله وحكما من أهلها. Na papet kanu. Uway, sugu kanu sa apia gagad sakataw bu. Sakataw lu sa lukes a mama antu, su mapia. Ya nin mana su aden sabut nin sa pedtalun a kaligla. Ya nin mana aden experience nin. Aden lem nin sa pedtalun a kapagitung sa panun antu i kapapagulita sa kanu di antu pagayun. Na sa taman bu na kasabutan nin i manga information sa nan nia dua anan a tiwalay, manga wata nilan. Na maitu bun, semugu bun sa lu man makabpun kanu upama na side atawa sa kanu lukes u babay antu. Ya nin mana dua sa maitu. Dua sa maitu i sugun. Na entu ba i pedtalun antu حكما من أهله وحكما من أهلها. Aden makabpun sa kanu pagali nu mama antu a isa a hakam, Maitu bun i usa kanu pagali nu babay antu na entu ba. Ya kinabedtuan antu sa hakam na ya nin mana mataw sa ukit a kapamimitialan. Na upama ka kaumanan laung problema sa madua kataw i lu sa kanu makaganat kanu lukes u manga lukes u mama na dua kataw menem kanu lukes u upama na babay. Antu a sakataw i pidtalu nin antu, na entu ba i mbitiala. Mbitiala silan sa ilay nin i makagkapia. Kagina entu ya di den pakadsultai. Na aden antu na entu ba kasolve sa entu ba manga pagali ku manga Bangsamoro. Sabap sa kagina entu ba ayusen nu dua antu upama na entu i manga lukes antu, ganat sa kanu mama endu su babay. Na ya sia importante, ya sia pointa bitiala nia, na entu ba, sia intu sa kanu galuma. Na maitu ba di silan babay temekaw, u kagaga bu di nilan babay inteliga sa walay a nakukuman sa kukum silan lu sa walay a nakukuman antu, inunta na aden bun manga lukes. Na maitu ba su ped a manga bitiala pan, di babay inteliga sa upama na manga walay a upama na kukuman, sia sa upama na judge. Kagina amengka lu mamakainteliga nia nin mana inigasul, kapegkukum den, na amengka peligelan, na di ka mada mulad. Mulad i upama na atulan sa nia ba i pedtalun a kapeligela. Ka ya nin mbidaya manga pagali ku manga Bangsamoro. Sia sa kanu ngin i mbidaya nin i pedtalun a kapeligela, kapagumpia, endu maya kapegkukum. Amengka kapegkukum, na da den pagagiasan lun, ka endaw i mailay nu manga judge antu a decision, na da den ka di den makapagumbaya su taw. Da den upama na kapamilian. Ugaid a amengka sia bu pan nakauma sa kapagumpia, na mapakay, linabit nu manga ulama i apia aden pan napasadan sa bitiala bu na ya nailay na maya umbayan tanu ka maya, kagina tembu antu pedtalun sa pagumpia ka ya nin mana na dikena ya nin mana sia sa walay a nakukuman. Na nia ba, na aden pan a mbidaya nin, na sia sa kanu mailay nu judge, su korte, na endaw i makasulat a korte, na isita maka-implement, makanggula. Da den pedtalun a maya kapamilian pan na su endaw i kapasadan sia sa kanu kapagumpia. Na maitu ba sa pedtalun ku antu a maya basi maya i maya tanu i agiasan pan. Asal menem a, amengka da menem kalumpak a maya pembaluy a haram. Na kapakay. Na namba, sia nu ba ilay su agama tanu a agama Islam na ustu na kumplitu. Ustu i kapia na manga atulan nin. Ka liu pan sa kanu kapegkorte, na aden pun inumbal a ya nin mana a makamana-mana pakauna a bitiala sa pakaukit lu ba su pedtalun antu a kauna bagu makakorte. Na nia ba manga pagali ku manga Bangsamoro na tembu antu masela benal pahala nin. Na nia ba, su taw a ya nin mana na kalugat sa pedtalun a kapagumpia. Magidsan bun i pakagastu sa tamuk nin. Kalugat i akal nin sa kapagitung sa kanu kapagumpia sa kanu manga Muslim a di pamagayun. Taman sa apia pa ya nin kani kapagumpia nin ba antu, kapeligela nin ba antu na di bun pakasolve. Kagina aden antu malagena benal su pedsolven. Su pagumpian antu a dua kataw a di pagayun, atawa telu kataw na endaw i kinapasad sa kanilan mumpia na maya ime nu ba na ka nu pagukaga. Uway, galimuay kanu ulian antu endaw i kinalikud nengka, na mibait menem silan. Na ngintu da pahala nengka? Aden pahala nengka manga pagali ku manga Bangsamoro. Di makabalaw, entu i kinapagulitan nin menem antu ka entu ba i kinapagitung nengka antu sa upama na kumpia sa kanilan, na apia bun magulita bun magukag. Ugaid a ya ka menem ugua na mbalingani ka bun silan sa panun i kumpia nengka sa kanilan, ugaid a entu ba mambu i sarat nin na amengka su niat nengka na dikena endaw sanganin i pengguniatan nengka kanu nia ba i galebek a nia kapeligela ka ya nengka kangguniatan na pagingarap ka sa pahala lu sa Allahu Ta'ala. Ka nia den ba manga pagali ku manga Bangsamoro di tanu lipatanan. Nia den ba ped a muntus a nia ba i pagilay nu Allahu Ta'ala sa taw na su niat nin. Uway, na pebpipianan a benal. Ka tembu antu langun na manga simba, simba sa Allahu Ta'ala na di matalima amengka da niat lun. Na upama ka aden man niat lun, na lu ba kailay sa kanu niat antu. Ya pagan-pagani lun amengka da niat lun, na di taliman nu Allahu Ta'ala. Ka ngin antu mambu i kataw sa kanu klasi nu kuan antu. Na upama ka aden menem niat lun, na pegkurekan menem ngintu ba. Na ya nin katimbelan, na apia su galebek, dikena manga simba sa Allahu Ta'ala, manga pagali ku manga Bangsamoro na sabap kanu niat, na kaumbal a pakakua ka sa pahala. Apia su manga adat, mana maya kapedtulug, kapegkan, kapaginem. Na upama pakadsabapa sa niat i kaumbal a simba sa Allahu Ta'ala, panun antu? Amengka ya nengka niat i tig nengka pegkan aku ka endu aku makambagel sa kasimba ku sa Allahu Ta'ala, endu aku makambagel sa kadsambayang ku. Endaw san a manga pengguniatan nengka. Na maitu bu na pedtulug aku, temulug aku, banay. Udi na temug aku sa mapia katulug, ka endu mapia i kagedam ku sa kadsambayang ku. Endu mapia i upama na kapamantiali ku. Maitu pan mamadian aku. Ka ya ku kapamadian, endu ku mapamasa su dait a pamasan ku para sa kanu manga wata ku, pamilya ku, ipaguyag ku. Na langun antu ba na pembalasan kanu Allahu Ta'ala. Inunta bu na galebek antu na dikena simba sa Allahu Ta'ala i pumpunan nin ka manga adat. Kagina adat i katulug, adat i kapegkan. Ugaid sabap kanu niat na naumbal a simba sa Allahu Ta'ala. Ya nin manem mambu kelidan. Na amengka ya nengka niat sa kanu kapedtulug nengka, tig nengka endu aku makagedam panay ka mapia i kapanegkaw ku, udi na endu aku makagedam panay ka endu mapia i kapangingilay ku sa endaw san a pangingilay na manga haram, ha? Na ya nin mana na da man ba entu pahala nin ka ya nengka makua kasiksan. Na maitu bun su simba. Mismo kapedsambayang na da mbitiala nengka simba, ugaid amengka ya nengka niat sa kapedsambayang ka papamagilay-ilay ka bu, udi na aden bu pagilayn nengka, tig nengka pedtinganen nengka da di masuti, di ka makamu sa pedsambayangan antu na, entu ba na sabap sa kanu niat na binasa. Na tembu antu manga pagali ku, manga Bangsamoro, entu ba pedtalun antu kapagumpia, na nasisita na su niat lun na pananangu sa Allahu Ta'ala, kapegkakua sa kanu limu nu Allahu Ta'ala. Na ngin pan i ped? Na sia man hadis, kinadtalu nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa tanda sa kapianan nin i nia ba pedtalun a kapagumpia, kaligela. Uway, kanggalebek a taw sa apia entain a taw, maitu ba sa pedtalun ku sa kanu kagina, magidsan i da rangku nin, aden rangku nin, datu, dikena datu, miskin, nia importante na aden leka a makagaga ka sa pedtalun a kapagumpia. Makagaga ka sa pedtalun a kapaligela. Na apia entain pan su manga pamilya nengka bun, manga suled nengka, na endu entain san a manga taw katawan nengka kasipat nengka i di pamagayun. Na amengka pegkiug ka sa pahala na nakum ba ka, upama na pakatulug ka i makaumpia ka, makaligela ka. Na upama ka di ka man makagaga sa mismo seka den na aden antu mangilay ka sa taw, tig nengka basi pasabutan ku sia kuana. Su manga lukes ku antu sia, su sia bapa, sa imbitiala ku sian sa maligela nian ini, di nian pamagayun. Na maitu ba, apia pan ya nengka dikena seka i direct, na makakua ka bun sa pahala kagina entu ba su napangagian tanu antu a seka i naumbal a miftahul khair, atawa ka mafatihul khair, gunsi na mapia. Apia endaw pagagilid, manga pagali ku, manga Bangsamoro, ugaid entu ba mambu niat bu mambu, lu ba pagudsa kanu niat. Na matian tanu man i hadis a nia ka kinadtalu nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa nia ba i hadis a nia ka entu a ayatan i nambitiala tanu antu a nalabit tanu kagina sa kapianan na kaumpia, kaligela. Na nia man i hadis man a nia kadtalu nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. An Abi Ad-Darda radhiyallahu anhu, nakabpun kani ama ni Darda, nasuatan nu Allahu Ta'ala, qal, ya pidtalu ni Abi Darda, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, pidtalu nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tig i Abu Darda nia, tig u Nabi Muhammad, "Ala ukhbirukum bi afdala min darajati salati was siyami was sadaqah?" Ngintu, tig u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, panudtulen ku salkanu i galebek a minuna pan i kapia nin sa kanu pangkatan nu kapedsambayang, uway, na endu su kapedpuasa, endu kapedsadaka. Ya nin mana na pangkatan. Ya nin mana da nin taw minuna pan i kapia nin sa kanu upama na sambayang, endu kena. Ya nin mana minuna i kapia nin kanu pangkatan. Pangkatan nu kana. Ya nin katimbelan ba, na mapia gaid mambu galebek. Dikena ya nin mana di mapia i kadsambayang. Ugaid ped ba nia mapia benal-benal galebek. Ka minuna pan i kapia nin kanu pangkatan nu kadsambayang, nu kapuasa, nu kapanadaka. Qalu, tig u manga sahabat, bala. Uway, pamanudtul ka. Qal, ya pidtalu nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, islahu dhatil bayn. Su kaumpia sa kanu pamageletan nu di pagayun, atawa ka di pamagayun. Fa inna fasada dhatil bayn, kagina su kabinasa nu pamageletan nu di pamagayun, hiyal halikah, na namba i pakabinasa. Makabinasa namba, tig u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ped a mana ni halikah ba nia upama nu buk. Na mana bun katabungawan, kagiskisan su taw antu sa kuana. Sa upama na mapunas. Na ya pedtalun a nia kabinasa. Enduken ka importante benal atawa ka baya pantag benal nia ba kapanggalebek a nia sa kapagumpia nu manga taw antu a, kapagumpia kanu manga taw a di pamagayun. Kagina su kabinasa nu pamageletan na pakabinasa. Na nia su initafsir atawa ka inimana nu manga ulama sa kanu nia ba a hadis, pedtalun nin ba nia tig nin islahu dhatil bayn. Ngin i mana na islahu dhatil bayn? Kaumpia sa kanu pamageletan. Kasabutan tanu man sa maya kaumpia sa pamageletan a nia. Ya nin mana su pamageletan nu di pamagayun, ugaid makin tanu susu, kuan pungir, susu tampungir. Na tig nin, ya tig u manga ulama, na su as-sa'yu fi islahil alaqat bainan nas wa raf'i ma bainahum min khusumat wa daf'uhum ila al-ulfati wal mahabbah. Ya nin katimbelan na ya pedtalun antu a kaumpia sa kanu pamageletan, na ya maitu na su kapagitung sa kanu kagkapia nu manga relation. Pageletan nu, kagkapia sa kanu kapedsusumpat u pamageletan nu manga taw antu sa ya maitu na upama na makagkalimua silan. Uway, mamakadsikna su manga pusu nilan. Ya nin magkalimua silan, maisa-isa silan. Kagina nia ba pedtalun a nia kapagisa-isa, kapagkalimua, na masela benal i guna nin sia kanu manga pageletan nu manga taw. Maitu bun su kapatindeg sa kanu pedtalun a maginged, ka maginged i, ya nin mana gkalimua, di mamagukag, endu di titipua, ka mamagisa-isa, na nia ba, na amengka ilen ka practically nia katawan tanu, ke tanu, na ya maaden sia ba, na langu-langun nu pedtalun a embuat su mapia, ngin i pedtalun a mapia su kapaguyag-uyag, ya nin katiman na mapia su kandunia, na labi-labi den su kapagagama, kagina amengka ya manggula nu barrio, upama barrio bu, udi na manga pila ka walayan sa nia na kuana, na umpung. Na ya nin nanggula na di pamagayun. Na ngin i kalangan ku ditimbak intu ba. Udi na embebenglesa upama na kuana, ngin pan a, hand grenade. Udi na apia manga watu bu. Na pila ka walayan, na ngin i kin ka maitu masu sa kabarrio. Na ngin i nin, di malibug i pedtalun a kapaguyag-uyag. Apia di ka pagamung, na makalagit ka. Uway, apia di ka pagamung a makalagit ka sa kagilekan ka endu antu katalapasan ka. Na ilay nu ba? Na amengka gkapia, na mapia benal i kapaginged. Na kagina ka mapia su kapaginged, na mapia su kapaguyag-uyag. Mapia su upama na pamageletan. Makadabangay. Nia, apia di tanu bakay nu ni bitiala sa nia practical ke tanu manga pagali ku manga Bangsamoro. Ilay nu den i upama na barrio, udi na munisipyo, udi na maginged i bitiala tanu di mamagayun ka kabinasa. Uway, kabinasa ka da mapia upama na tig u basa da mapia tindeg. Uway, ka istri ka kagilekan. Endu da gaid mapagitung u gay benu ba sa kanu entu ba da pa na tembu antu benal bun i kinadtalu nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a nia besen sa kaimportante na pedtalun a kaumpia sa kanu pamageletan nu manga Muslim, magidsan i dua kataw a di magayun. Ka apia dua kataw a di magayun nu ba a padtaren silan ka di silan umpian. Na uman i isa ka makakua sa sinapang na ipayupas nin, na tidtu-tidtu apia di ka masugat, na makagilek ka benal i kambetun na sinapang anan manga pagali ku manga Bangsamoro. Na entu ba, na amengka tig nin ka kaumpian su pamageletan nu kuana na mapia su kapedsambayang, mapia su kapuasa, mapia su kamuhadara, kapatindeg sa muhadara, kagina da samuk, upama da makagilek. Kagina amengka apia papedtindeg ka sa muhadara, tahajud, endu sa na pambabatui nani sa baya. Uway, kapamajeda, na di bun mapia i ginawa nengka. Na tembu antu, ya nin mana importante ya mana su upama na islahu zatil bain. Ngin man antu tig nin i fasadu zatil bain. Antu ba, fasadu zatil bain antu ka entu i paganay antu kagkapia nu pamageletan. Antu den ba i kagkapia nin na, ya nin mana na gkapia su langun nu kandunia, endu su labi su kapagagama. Sa maitu ba sa bitiala tanu antu. Na ngin man antu i fasadu zatil bain, na nia ba i tig u Nabi Muhammad, hiyal halika, pakabinasa. Pakabinasa. Na ya tig nin pedtalun sia na halika, fasadu zatil bain. Na tig nin na, inna fasada zatil bain, ha, wa tarki as-sa'i fil islah yuaddi ilal halika. Su kabinasa tig nin nu pamageletan nu manga Muslim antu, atawa ka papagali a su papakat, endu su katagak sa ya nin mana di nggulan i kaligala sa kanilan, i di ba nan pagayun, na hiyal halika, pakabinasa. Ngin i ba pakabinasa nia, ngin i halika, initafsir, hiya al-qati'ah wal munhiya allati ta'ti ala kulli shay' wa tahlikuhu wa taqta'uhu. Ha. Na ya tig nin pedtalun antu halika na entu ba katebped nin, katebped nin, endu kadaya nin su langun nu nggegesa, endu katebped nin, kabinasa nin, sa u pengganat kanu upama nu dalid u kayu, na lu sa kanu dalid i pengganat. Magidsan bun tig nin i kapagagama endu kandunia, na ya nin mana, na kabinasa nin ka entu ba bitiala tanu antu a amengka di mamagayun su manga taw na maitu ba i manggula. Na kagina ka maitu na nasabutan man sa maya sa mapia manga pagali ku manga Bangsamoro i pedtalun a nia kaumpia, atawa ka kaligala sa kanu di pagayun, na entu ba sa man antu i tidtu-tidtu wisdom. sa kanu kapia nu kuana, liu pan sa kanu pahala i ipanggay nu Allahu Ta'ala, kagina amengka dili gay su dua kataw upama di pagayun na maitu ba sa bitiala tanu antu. Pakayagit nin su pedtalun a kapaguyag-uyag, na maitu bun su labi den su kapagagama kagina samuk. Na tembu antu manga pagali ku, manga Bangsamoro, ilay nu ka langun na manga dalpa sia sa dunia nia, mapia i kapegkatanan nin, mapia i kapaguyag nin, mapia i kapagagama nin, na apia ngin pan, na mapia bun i upama na pedtalun a security nin, ya nin mana da gaid mamagukag, da maaden a pembunu-bunu, na ilay nu menem sa saguna ba nia. Ka saguna ba nia na madakel i manga dalpa sa mailabin sa saguna sia sa manga dalpa na manga Arab a nia. Apia nia ba sa Yaman a nia na tidtu-tidtu. Tidtu-tidtu nia sa Yaman a nia upama na entu ba, kagina ka maitu na entu ba, pedtalun ba nia kumpia na maitu ba. Na pesegen tanu bun i bitiala tanu nia manga pagali ku, manga Bangsamoro. Na su pedtalun ba nia kumpia, na ya nin mana, na ya nin kapagunga. Liu pan sa nangalabit tanu antu a madakel a benal. Na tig nin تحقق أخوة الإسلام. Na kaaden nin su pakapambuat nin, endu upama na kaaden nin. Uway, pakapagemu nin su katahkik nin su pedtalun antu a kamamelusud sa tian sia sa kanu agama Islam. Kagina amengka maaden su kamamelusud sa tian sia sa kanu agama Islam, nia den ba i da pagidsan nin na kadsusud. Da pagidsan nin i kamamelusud sa tian. I kapia nin, ya kadtalu nu Allahu Ta'ala, إنما المؤمنون إخوة، فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون. Sabenal-benal tig u Allahu Ta'ala, ya tidtu-tidtu a bapagalia mamelusud sa tian su manga taw a manga mu'min, pamaginugut su Allahu Ta'ala. A di di pan su pagalia sa lugu, bansa ka amengka di pagagama, na aden antu a pakadtangkay bun. Apia ya nian mudtalu i pagayun sia na kagina pakadtangkay bun sia kagina kena sian pagagama. Uway, ya ipanu pagagama su sabaya na su ped a di. Na da pagidsan nu kapagaliasa sia sa kanu upama na agama Islam. Ugaid a maaden su kapagaliasa iganat sa bansa, na makatundug su isa bu sa kapagagama, na nan ba i pinakamabagel a benal sa langun. Na kagina ka maitu manga pagali ku, manga Bangsamoro, nia ba i pedtalun ba nia upama na pedtalun a kapianan, pedtalun a kumpia, kapeligla. Na ngintu, nia ba, nia, enduken ka liu sa kapianan nin antu a mapia, ngin a ped a manga sikritu nin manga pagali ku, manga Bangsamoro, ka mapia kagina nia ba, na liu pan sa bitiala a kumpia, na kumbay-kumbay nia ba sadaka. Taman sa apia di ta pambitialan i pedtalun nia a kumpia ka islah i basa Arab nin. Maitu ba sa bitiala tanu antu, aden dalil nin sa upama na kapianan nin sa Quran endu hadis. Na sia ta bun sa ped a manga mapia a manga galebek na langun a galebek a taw ba nia, kuana, dikena ya bu sadaka i pedtalun a upama na tamuk. Makagikas sa tamuk. Na nia ba i pedtalun ba nia, nia ba i kumpia ba nia na sadaka bun ba nia ba. Liu pan sa kuana, term nin antu a kapagumpia. Kagina dikena ba ayatan antu a nabatia tanu a, tig nin, telu timan tig nin i kapedsabung atawa ka pambitiala nu manga taw, su madakel a bitiala nia na da mapia lun, da minuna i kapia nin kanu entu ba manga sabungan nia antu, manga bitiala tabia, na matabia su telu. Su kasugu sa kapanadaka, endu su kasugu sa mapia, ped nu su kapendakwa, andaw san, udi na su kumpia kanu manga taw. Na kapanadaka antu, na nia nin mana na, amengka ilen nengka na entu ba, na dubli bun i nia ba i kapagumpia ba nia na sadaka bun. Na liu pan sa ka maitu pagumpia bun. Na ya sia bitiala na, anu man nia hadis, kadtalu nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makapatana sa lekitanu sia nin mana na kasabutan tanu pipia sia ba i tanudan tanu ka dikena ya bu kapedsadaka i ya nengka pamakadsadaka ku tabu. Uway. Ka tig u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pakikinegen tanu i hadis a nia. Tig u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, كل سلامى من الناس عليه صدقة. Langu-langun nu manga dsukuan nu manga taw, dsukuan sia kanu manga taw, عليه صدقة na pakadsadaka namba. Ya pedtalun nia sulama sia sa basa Arab, manga ngin manga tig ian a, umengka maana nin sa basa Arab i mifsal. Nia ba i manga dsukuan ba, dsukuan na upama na lawas. Ped a kuana, nia ba i manga pidtingguma na manga pisa na lawas a nia. Na ugaid na entu ba i kabedtu na su manga dsukuan. Na tig nin, panun antu ka sa pakadsadaka? Na nia saged a hadis a nia. كل يوم, uman tig nin gay, تطلع فيه الشمس, pedsebang su senang, kagina katawan tanu i uman sa gay pedsebang su senang. Ta'dilu bainal ithnain, aden kanggalebek nengka, u basa kanu entu ba gay. Ya nin maana pakapatidtun nengka su dua kataw. Sa antu dua kataw antu di gaid bagayun. Uway. Na entu ba tig nin na sadaka. Sadaka. Na entu kapedtalu ku sa liu pan sa binedtuan pon sa sadaka menem intu i pedtaluan antu kapagumpia. Na upama ka di nengka malabiten i maya sadaka, na kapagumpia bu antu na entu ba sa bitiala tanu antu. Ya nin maana, apia entu ba i inggubasa ka na kapagumpia na maitu ba i pahala nin sa ngin i nalabit tanu antu kagina. Na ugaid na binedtuan nin pon menem sia kanu nia ba i hadis a nia, maitu ba sa nadtalu ku antu sa su umang gaid tig nin na pedsebang su senang, na su kapagumpia nengka, kapatidtun nengka sa kanu dua kataw upama na di pagayun, na sadaka. Wa tu'inu atawa ka wa yu'inu rajulu ala dabbatihi, su katabang u isa a mama atawa ka katabang ka kanu isa a mama lu sa kanu, kagina aden binatang nin, upama kuda, udi na truck. Mapakay makakuyug i truck. Fatahmiluhu alaiha, na aden antu, aden ipelula nin, ipelula nu kaped nengka antu, babay mama. Mana kaugatan sekanin, na tabangan ka sekanin lu ba sa kapelu nin lu ba sa kuda nin antu, binatang nin antu, ne? Udi na lu sa truck antu, atawa ka endaw san a upama ipebpulu nin. Na ngin nin, na entu ba tig nin fatahmiluhu alaiha aw tarfa'u alaiha, ipebpulu nengka salkanin ka pedtabangan ka, na mata'ahu su entu ba itin antu, atawa ka kauyagan nin antu, upama kauyagan, endaw san a manga itin, pananggiten nin, sadaka, na sadaka bun entu. Ilay nu ba, wal kalimatu tayyibah, su kadtalu a mapia, ngin i pedtalun a kadtalu a mapia, kadtalu a pinakapia na agama Islam. Uway. Na ped na tidtu-tidtu a kalimat tayyibah, manga pagali ku manga Bangsamoro, mapia ba na kadtalu, na nia den ba i manga zikr a nia, na ya bin su kadtalu antu la ilaha illallah, ya nin katimbang na langun na mapia pan na pinakapia na agama Islam, na sadaka. Sadaka bun intu ba. Wa kullu khutwatin aw khatwatin tamshiha ila salati sadaka. Langun nu kapedsangkad nengka sa kapelun ka sa masgit a sadaka. Sadaka intu ba. Wa tumitul adha anit tariq, su kaawa nengka kanu makasikut sia sa kanu lalan. Apia ngin a makasikut. Aden a ngin, aden san a manga tatung a sardinas, udi na butul a paginemen, udi na sapak a kayu a nakabetad, udi na kayu a nakabatantenan sa lalan na iawa nengka intu ba, na sadaka, na sadaka. Na ya nin katimbang na entain i pakanggalebek santu ba? Langun entu ba i galebek antu a maya kapebpulu sa kauyagan atawa ka it u kaped nengka. Udi na kapagawa sa entu i manga pamakasikut sa lalan. Udi na kapedtalu antu sa mapia. Udi na taman kanu salakaw pan, kapedsangkad antu. Ya pakanggalebek lun na langun nu dsukuan nu taw antu. Kapebpulu antu su lima nin. Entu ya kapedtalu antu sa mapia su ngali nin. Kapelu antu sa kapedsangkad antu na ay nin. Ya nin maana, na tembu antu linabit u Nabi Muhammad sa punan a hadis a nia tig nin kullu sulama minan nas, langun nu dsukuan nu taw antu na pakanggay sa sadaka. Na ya kadtalu nu manga sia sa duktur. Na ya kun kadakel a dsukuan a lawas ba nia, u di aku kalipat 300 endu upama na 60 ka dsukuan. Uway. Taman sa nadtalu pan i sia ba sa ped na hadis, maitu ba, sadaka bun na tig u kuana, dikena ta pedtatayampasa tig nin apia su upama na kambarajuman u mama sa kanu kaluma nin na sadaka. Uway. Na tig u manga sahabat me, apia mamba sadaka. Uway, namba upama na kasumba ku mama sa kani kaluma nin, tig u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, uway, ngin i kalangan lun u lu nin ibetad sa dikena halal salkanin? Dikena haram? Na tig nin haram. Na tembu antu tig nin, amaingka sia sa kanu halal salkanin na sadaka. Ala kullin, ya nin katimbang manga pagali ku manga Bangsamoro, tembu antu pidtalu nu Allahu Ta'ala sia sa nan sa Suratul Baqarah, i tig nin qaulun ma'ruf wa maghfiratun khairun min sadaqatin yatba'uha adha. Qaulun ma'ruf, su kadtalu a mapia, mananon. Mapia ka upama na di makasakit sa kaped nengka, ka mapia bitiala nengka, qaulun ma'ruf, wa maghfiratun, endu su kapangampun sa kanu kaped ta. Qaulun ma'ruf wa maghfiratun khairun, na ya minuna i kapia nin entu ba kadtalu ba antu a mapia, endu kapangampun ba antu, sadaka sa kapanadeka, yatba'uha adha, a mapangaluy nengka. Ya nin maana, kuitan mismo i inisadeka nengka, ugaid a tig nengka, u dikena saki a, di ba namba makapamasa sa nia, u dikena saki a, di endaw san mapangaluy nengka i sadeka nengka antu na ya tig nin mu, entu ba i kadtalu antu a mapia, ha? Udi na kapangampun antu sa entu ba i sadeka antu a upama na kuita, ka entu ba na sadaka bun ba entu a kapedtalu nengka antu sa mapia endu kapangampun nengka antu na. Kagina ka maitu manga pagali ku manga Bangsamoro na entu ba. Langun na nia ba na Silan ba, na entu ba binedtuan nin, ya nin mana su kapagumpia sa kanu manga taw antu a di pamagayun, na ya nin mana na kuyug sa sadeka kagina kausal nengka su upama na kapembitiala nengka. Na dsukuan bun intu, na pelakaw ka lu sa kapelu antu sa kanilan, sa kapagumpian nengka. Na endu madakel i upama na kagamit nengka su langun nu dsukuan nengka. Na nia ba su taw a ya dait sa lekanin na di pokpok endu makenal nin. Na endu mapia i ginawa nin sa upama na madakel i upama na magumpia nin. Na tembu antu, alhamdulillah, ka amaingka su taw ka kautengan nu pedtalun a kalini sa kanu pahala. Na malugat bun ka normal kanu taw i upama na malugat. Endu antu na mapakay bun i tig nin makambuk i manggiginawa nin ugaid na di makakuan, maka-stop intu, di makapelen intu sa kanu kapagitu nin kanu mapia a inisugu nu agama Islam kagina ya nin kapagingarap na su pahala nu Allahu Ta'ala sa gagalu na pakagaga pan sekanin, pakagaga pan su lawas penggalebek sa kanu mapia. Sa nia ba, na langun-langun na nia ba manga pagali ku manga Bangsamoro, upama na kapamakut sa langun-langun na nia ba mapia a pinakapia nu agama Islam a manaut matiwala, ya dait kanu taw na kapamakutan nin sa gagalu na ngin su nambitiala tanu a lu pan sa lekanin su lima timan, sa gagalu na di kauma su lima timan. Ngin pan antu i kapamakut sa kanu kanggalebek sa langun nu mapia pinakapia nu agama Islam, kapananggila sa langun na inisapal nu agama Islam, sa lu pan sa leka su lima timan. Ngin a lima timan? Kagina amaingka mauma den su lima timan na di ka den gay makapamakut, tig nin hayatak, su uyag-uyag nengka. Gagalu na di ka pan pebpatay, di ka pan pedsua. Tig u para pedtalu. Na pamakut ka edsambayang, pamakut ka puasa. Sa maya masiken i ulan nu Ramadan a nia. Pamakut ka sa kapangagi nengka sa agama Islam, pamakut ka makikineg sa muhadara, kagina amaingka matay ka den, na panun i kapakikineg nengka? Na tembu antu i pedtalun nin. Tig nin, igtanim khamsan qabla khamsin. Pamakuti ka su lima timan saguna na di pan kauma su lima timan. Ngin i lima timan? Uyag-uyag nengka anan. Kagina bibiag ka pan. Ngin pan? Na tig nin sihhatak qabla saqamik. Gagalu na mapia pan i health nengka. Di ka pan pedsakit. Na pamikal ka sa upama na kadtahajud, pamakut ka sa kadtahajud, pamakut ka sa kadsambayang, pamakut ka sa kanggalebek sa endaw san a mapia kagina amaingka mauma ka na sakit, na ngin a nin, tamakas ka bu. Apia nengka karukua, di ka gay makagaga, katalingen ka. Na tembu antu, ngin i kadua antu, su kapia nu health nengka na pamakuti ka sa kanu kanggalebek nengka sa kanu pinakapia nu agama Islam. Ikatelu, na tig nin, shababaka qabla haramik. Su kanguda nengka, kagina taw, amaingka manguda pan na mabagel pan. Na pamakutan nin sa gagalu na di pan pegkatua. Ngin pan i ikalima, na tig nin, waqtaka atawa ka faragaka qabla shughlik. Kabakanti nengka anan, saguna di pan kauma su upama na makapengganding. Ngin i pedtalun a mapengganding? Amaingka gadakel i upama galebek nengka antu kagina aden gay gadakel i galebek nengka. Uway, di ta pan sa maya kagina su da kaluma nin na maya, uway, na apia da bun kaluma nin, aden antu mauma na galebek a madakel. Na ya nin dait a, basta lu den su uras na pamakuti ka. Ya last na tig nin, ghinaka qabla faqrik. Apia pan ya nin ka na makadsaliwa. Ka nia ba lima timan na tig nin su kaaden nengka saguna di ka pan kamiskin. Na panabang ka sa su di ka menem antu kagaidan. Na nia ba manga pagali ku manga Bangsamoro na ped ba i nia ba a pamakutan, na nia ba pedtalun a nia kapaligala sa pangilay ka sa panun antu i ka-share nengka, makaamung ka amaingka mismo seka i makapangulu sa kaligala na enggalebek ka sa seka den, udi na panun i kapanabang ka, kapanupuet nengka kanu manga taw antu. Kuana udi na pangilay ka, ka amaingka di pamagayun na pangilay ka sa ukit a panun na i, panun na entain a makaayus na antu sa kena kapamikil lun. Na nia ba manga pagali ku manga Bangsamoro, kapagayus ba nia, na ya pan sia ba ped, ikangun i kinambagel u agama Islam, kinapakapia nu agama Islam, na su pedtalun antu a nia ba i kapagayus a nia, apia makandalebut su taw. Apia bun makandalebut, na pinakay nu agama tanu a agama Islam. Uway. Su kagkapia nu dua kataw di pagayun, na sabap sa kagina pagayusen silan, na pinakay nu manga ulama i upama asal bu di makagaid ka di umang kagaidan i entu i, malu ka makandalebut ka. Uway. Na ya nia hadis, kapakay intu ba. Kagina ya antu pagapasan, lumaawa su pedtalun antu a kapedsamuka. Na nakabpun kani an Ummi Kulthum radhiyallahu anha, annaha sami'atin Nabiyya sallallahu alaihi wasallam. Nakabpun kani ina ni Kulthum, tig nin sabenal-benal a nakineg nin ku su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yaqul, Ya kadtalu Nabi Muhammad, ya nin pidtalu, tig i Ummu Kulsum a nia, laisal kadhdhabu alladhi yuslihu bainan nas. Dikena tig nin pendalebut i taw anan a pagumpian nin su pageletan nu manga taw, fayunammi khairan, a makapandalekita sekanin sa mapia. Ya nin mana na aden antu a upama saki a pagumpia ku. Na tig ku ilakit ku kanu sakataw antu, tig ku si Ahmad, na mapia benal i labitan nin sa leka. Sa maitu antu na mauga benal i bitiala ni Ahmad santu i mama antu. Upama si Muhammad, na di paganay si Ahmad si Muhammad. Na tig ku ya kadtalu ni, sa mana pagumpia ku. Ped aku sa upama pagitung sa kaumpian nilan dua. Tig ku pedtalun ni Ahmad antu Muhammad na mapia ka kun a benal. Da kun kuana nangakid nengka nia bitiala nin na dikena benal nin. Inunta sa maitu a apuy i bitiala nin. Na entu ba pendalebut aku sa maitu na dikena ba entu inikuyug sa kapendalebut kagina kapapandalekita ku antu sa maitu ba, na pendalebut aku ka ya ustu na mauga i labitan ni Ahmad kani Muhammad, ya ku pidtalu mapia, mindalebut aku na dikena entu kalebut. Kagina di kakuyug sa kalebut, kagina sabap sa kapagumpia sa kanu entu i manga taw antu. Na dikena ba entu kalebut. Na ya pan sia ba ped a inikuyug u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam atawa ka nakuyug lun sa nalabit u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam su kandalebut sia kanu telu pendalebutan, ha? Na dikena mawag, upama na ngintu ba, sia sa kanu kapembunua, endu sia sa kanu kapagumpia sa kanu manga taw, endu su bitiala nu galuma. Panun antu? Upama ka sia sa kuntra nengka, na ndalebuti ka, di kapakay mangimbenal ka sa upama insan ka tig nengka seka kuyug ka sa nakambunua nami, udi kumandar kanu sa tig nengka dikena. Inunta pendalebut ka sa maitu, na dikena mawag intu kapendalebut kagina pantag intu sia sa kanu kuntra sekanin. Udi na endu sia sa manga gay kana kapembunua. Ikadua, na su di ba antu pagayun, maitu ba sa bitiala tanu. Na su ikatelu, na su mama na kapakay i ndalebutan nin su kaluma nin a babay sia sa kanu di makaged sekanin, endu di makaged kanu babay antu. Maitu mambu su babay antu a ndalebutan nin su mama, di na bititin su mama makagelida sia sa kanu mapia bun. Di makaged sa kanu babay, di makaged kanu mama ka kapianan bun u pedtalun antu, kapedtiwala sa ya nin inupama ba nia ba linabit u manga ulama na tig nin antu na ya ipeg u mama na tig nin, upama na tig nin mapia ka benal. Di tig nin kalinian ku menem seka. Kua ka di sa maitu di kena mungged ka aden mun ped a kalinian nin pan upama, me upama su dua kataw i kaluma. Maitu ba su babay mambu. Langun-langun na nia ba ya nin katimbalan na su kapendalebut sia kanu telu ka klasi na pinakay nu agama tanu, agama Islam, sia sa kanu upama na kuntra, endu sia sa kanu kapagayus kanu dua kataw di pagayun, na makandalebut su pagayus antu, udi sia sa kanu kaluma sa kanu kaluma nin babay mama. Na kagina ka maitu manga pagali ku manga Bangsamoro, paidu bun i uras tanu nia, na nia den ba su pedtalun antu, ya nin mana na mapia benal galebek i pedtalun a nia upama na kapagayus atawa ka kapagumpia, atawa ka kapapedsalet, upama kapapedsalet sa kanu pasalet su taw sia sa kanu pageletan udi antu pagayun. Sa maitu ba, magidsan i dua kataw i di pagayun, ha? Udi na telu kataw, udi na grupu. Uway, madakel benal, dua grupu di pagayun. Na pasalet su taw, atawa ka umpian nu taw su pageletan antu ba. Na dikena pan i nia, maitu ba sa bitiala antu tanu walayan a kukuman ka. Da pan, dikena pan ipedsampay sa walayan a kukuman, uway pagatu, panun i kagkapian antu ba di antu pamagayun. Na ya tanu isukli sia nia beras, na ngin-ngin i manga unga nu pedtalun ba nia a kaumpia. Sa taman bu na tanudan tanu ka pabalumanan tanu su kapagumpia na apia endaw na peludepan nin. Bitiala sa sia sa kamagingedi, ya nin mana, ya pedtalun a kamagingedi na pageletan nu sia sa galuma, ha? Udi sia sa kanu pamilia, ha? Udi na sia sa kanu manga kinambubunua, udi na sia sa kanu manga di pamagayunan sia sa lupa. Ya nin katimbalan na apia endaw a bitiala na kapakay a lusudan sa kapeligela. Ligelan, umpian, ayusen, ka endu makapagulita su di antu kapamagayun. Na ya nin kapantag manga pagali ku manga Bangsamoro, ka di tanu mbalinganan i manga dalil antu. Ka mbalinganan i ubusan sa video tanu nan. Na aden nia lima timan a linabit u manga ulama, labiten tanu sa malangkas a kadsabapan, manga unga, kapianan nu pedtalun a nia ba i kapagumpia ba nia. Ikaisa, na tig nin su kapagkalimua, na kasambian nin su di antu kapagayun. Su kinadtebped, kinadtangke, na ya makasambi lun na kagkalimua den. Sabap sa kanu upama na kinaayus. Uway, ka U maayus su di antu upama di pagayun, na su di nilan kapagayun na mawai entu ba sabap sa upama na galebekan na minayus antu. Maitu bun na su kapedsakit sa ginawa na ya den makasambi lun na kapegkalimu. Na entu ba i ikaisa. Ikadua, na su kapagumpia, kapaligaya kanu pamagitanu manga taw na ya nin pakapamula sia kanu manga pusung nilan na su pedtalun a kapangampun endu kapamasinsia. Kagina amaingka pagayus i taw, amaingka paligaya i taw, na di nin palabiten su langun na ngalikudan. Nia ba i ped a kuana, me di tanu mbitiala i uman i upama na nanggula na uman i sasakaped nin, ka pelipatan nin entu. Kagina dikena pedtalun a upama na tidtu-tidtu a paligaya, i manaut matiwa lu, na mbitialan pan, ipambitiala pan sa kanu uman i isa kagina pegkukum den entu. Na nu saitan a kadsabap nu kambuat u sakit pamanem. Upama ka apia ngin pan na mangeni bun mambu su uman i isa ba lu sa makadtalu bu na limitan, limitan. Pagilayn ka seka upama na pagumpia atawa ka paligaya. Serta mambu kapaligaya ba nia na tamupan ka tinalima kanu paligayan, na ya nin mana aden inenggan ka nin sa laga ka di makaligaya i taw, amaingka ya nin mana pedtekaw ka den bun sa da makaayun i paligayan anan. Uway. Di, apia ngin pan na ya nin mana aden makamana-mana nenggan ka sa tinalima ka sa ya nin mana, upama na lemigaya ka. Na apia ngin pan na enggan ka nian sa paidu a upama na lugal. Na tampuan tu. Na ya nin pakapamula kagina kalipatanan su langun nu manga kuana kapagampunay den, kagkalimuay den, magidsan bun i me entu i baya antu, entu ba i madakel ba na kamawagan. Mawagan a nggalebek nin. Na di nin ba entu mbitialan. Ka maya tanu kuan sa na kapagulitan nu kadsusul, kapapakatu. Ikatelu, na iktisabul hasanati wa raf'id darajat. Na pakapantiali ka sa madakel a mapia. Pakapantiali ka sa manga mapia. Endu su kapegkapulu nu pangkatan sa u di nengka sia makua na lu sa gay a mauli. U nengka makua sa gay a mauli. Na ikapat, tastaqimu hayatul mujtama wa yatafarra lil amalil muthmir. Na ya manggula na makatidtu su kapaguyag u maginged. Endu ya nin ped a mapagunga, upama, udi na madsapak, upama nu kayu. Na makanggalebek sa galebek a upama na munga. Kagina amaingka ya u manggula i kapamagukag. Uway, kapedtitimbaka. Endu kapambunu-bunu. Uway. Na da gaid manggula. Apia maitu ba sa pedtalun ku antu dua kataw i mbunua sia sa kanu dalem maginged antu. Na makalialia den. Makaugal. Endu upama na di manggalebek sa mapia su kasimba. Maitu bun su kapaguyag. Sa upama pedtalun a nia kadudunia. Ikalima na sa'adatul qulub. Nia ba pedtalun a nia kapagumpia. Taman sa kanu magaga nin antu a gapia su inumpia antu na nia ba i uyag-uyag a pusung. Uyag-uyag a pusung, wa rahatun nufus, endu makatelen su manggiginawa minas syahna, sia sa kanu pedtalun antu a di kapamagayun, wal ghilli wal hiqd, endu pedtalun antu a kapedtataguay sa ginawa endu kapedtitipuay. Kagina ka maitu manga pagali ku manga Bangsamoro na basi nangasasangan nia, importante na nambitiala tanu i pedtalun a nia kaumpia, a tig nin a ya nin inarab na al-islah bainan nas atawa ka as-sulh. Na magidsan bu intu. Na entu ba, basta tanu sa Maguindanaon, na tig nin a kaligala, atawa ka kaumpia, atawa ka kabasalet sa kanu pamageletan nu dua kataw a di pagayun, udi na telu, pat, lima, taman sa madakel pan. Na masela benal i pahala nin sa maitu ba sa nangalabit tanu antu a manga ayatan kangadtalu nu Allahu Ta'ala endu su hadis u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na nia, na ya ustu na kanggalebek a benal nia, apia endaw a lugal, apia endaw upama na dalepa, na kanggalebek i nia. Nia ba ya, umengka sia mbitialan ta sa kuana, level a dikena pan individual. Dikena pan me upama na pidsakataw bu. Ka dalepa-dalepa. Na ped den ba i nia ba dalepa nia ba sa nambatadan a me nia, mategel benal enggalebek sa pedtalun ba nia kaumpia. Kapedsalet sa di nia pamagayun. Madakel benal i nasolve nian a manga dalepa a di pamagayun. Uway, kagaga nian pagayus. Inunta na dikena masela a dalepa, sabap sa kagina mabagel i teknik nilan, endu madakel i ukit nian, basta pangilayan nian sa ukit. Panun i katemped u entu ba di antu kapamagayun. Na madakel benal i nasolve nilan. Na maitu mambu, umengka ya ta mbitialan i upama na taw a me individu, na madakel bun i taw mambu a, upama su taw a ped a galebek nin na kapangayus. Aden antu na pedtaupikan nu Allahu Ta'ala. Na ya dait sa nia ba na makatagu sa ginawa ta i ped i nia a galebek a mapagapas u taw ka ya man mapia benal a taw na upama nu subject. Na ya langun nu subject a aden sa lekanin, di ma-zero. Upama na aden grade nengka sa da'wa, Aden grade nengka sa jihad, aden grade nengka sa kapedsambayang, aden grade nengka sa kapebpuasa, aden grade nengka sa kapeghaji, aden grade nengka sa kapanadaka, aden grade nengka sa kalimu sa dua lukes, aden grade nengka sa madakel i pakat nengka a mapia, ka masa na mbitiala tanu a kabakat sa mapia na ped inan a kanggunan ka sa gay a mauli. Aden grade nengka sa kapanadaka, aden grade nengka sa kalinaw a pusung. Aden grade nengka sa endaw-endaw san, na makadiampu ka lu ba, makaamung ka lu ba. Na kagina ka maitu, manga pagali ku, manga Bangsamoro, na basi ustu nin tu, mangeni-ngeni tanu sa Allahu Ta'ala sa taupikan tanu nin, rizkian tanu nin sa pedtalun a husnul khatimah, ya nin maana na mapia i lumpakan tanu, kapatay tanu insya Allahu Ta'ala, endu upama na ya nin sia ped na ipasampay nu Allahu Ta'ala salkitanu i ulan-ulan a nia, malagan den. Bisa ulan saguna insya Allahu Ta'ala, na ped i nia a pagangatan nu manga Muslim. Upama na tidtu-tidtu kagina su taw a pakakenal sa kanu kasaya nu nia ba a ulan-ulan na mapagingarap i benal sa masampay nu umul nin, kagina madakel den sa maya manga pagali tanu manga Bangsamoro, u dikena pan Bangsamoro ka maya pedtalun a Muslim i nawapatan sa pageletan a nia ba, nakasalagun a nia. Na mangeni-ngeni tanu sa Allahu Ta'ala sa ipasampay nin salkitanu sa kapuasan tanu, makatahajjud tanu, insya Allahu Ta'ala. Na maitu bun a pedsukuran ku sekanu, manga suled ku babay mama, sa kanu kapedtinggapa su kanu kapakikineg sa kanu manga bitiala tanu sia, pantag sa kanu agama tanu, agama Islam. Na maitu bun a pedsukuran ku, sa nia ba i mauli na su manga pagali ku manga babay a pedtanding sa kanu United Women's Organization, kagina ka maitu na sia bu taman, papayumana tanu bu sa namagan tu insya Allahu Ta'ala sa bagu a maudu. Jazakumullahu khairan wa shukran. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.